se. Nade video rok nade. Are wngkha hinwi khorang kha. Nok sabai karang khe chwng oro phano mani mui. Chwngni lama no mani mui. Norok to kutu hiya kutunai bwle. Kutunai chwng. Norok to jabardasti chwng oro tong tongnai norok katin kok saya bwle. Norok to kutunai kintu kutuna phano. Tei kubuni jaga o jaga ridi keba mo sapta kaisa ya ek mas somoi ridi hinwi norok sangkha hai diba na? Norok saka ek mas somoi riya sapta kaisa bisingo kondi. 7 din, 7 din. Abo bai tong ya hai. Tamo o bwrwi bo hai, 7 din hai, 7 din hai. 7 din sago. Kichu to Hindi bo khajai bujiya. Hinkhe koijona thang norok o dino? Je koijona thang ta? Chwngno 16 jona bo thangna. Poila o thangkha, poila o jana 22 jona bo. 22 jon, 22 jon. Poila boro 22 jon. Tabuk 16 jona bo thangkha. Iro bo ta sakai sa. Do. Notice ro emon borok mano. Chwng jara durbol durbol nai se chwng notice. Acha, hola o notice. Belai hambai. Tini ang mo sukya o phai sokphainani kok ya. Tini chini bai bono ano bare bar 3-4 din khana bai he dana. Nwng ano call khaimani. Hingke ang jora ri maya. Hingke tini khe je pang thun hinwi ang phaikha oro phai sokphaikha. Phai sokphaiwi bongni oro je borok bai kok samani yagulo sai mankha je borok chini Khowai SDM ni hoite two ya khe three times borok notification rijak kha. Hingke borok thangnai sombaro, lai thangnai sombaro borok SDM ni aro thangkha. Thangwi khe borok SDM bai kok saka. Borokni je samani talo hingke SDM borokno sao je norok ah jaga sorkari ni jaga beaini babe dokhol khai tongo hinwi SDM borok sama kok. Hingke SDM sao je 7 din ni bisingo no norok ah jagani norok je dukan tang tongmani o dukan swbaiwi norok thang paibaidi mane rosai thangdi. Abo haino belai hai da bai na? Hingke borok bo sana naikha je chini SDM no, Khowai ni SDM no sana naikha. Chwngbo chini kok sana muchungo nono hin samani borok khana naiya dara hai nungni sakha thangkha bo? Samani nung. Bo sana naikha, bo sana naikha SDM no, chwngbo chini kok sanani muchungo hin samani SDM sudu Hindi bai simi sawa koi bono 7 din ni bisingo kutudi, 7 din ni bisingo kutudi hinwi amtwi hai khe pai rohormani kok hai diba na? Hingke tak main kok khai mo si. Main kok khai mo je tini borok bai phaimani yagulo je borok je sukiya o je borok oro dugani tongmani. O dugani tongmani borok kuno jobodosti oro phai tongphaiya. Borokni hingke 3 theke 4 mas borok season tongo, o season o borok oro dukan rio. Aboni pore hingke no teisa jan jan nogo phirok thango dara hai diba na bai, hai diba na? Hingke bahai khe borok no bahai khe oro illegal jaga occupy khaikhe hinwi amo hai khe notification rikhe ba abo ek number belai khe chajakliya ang hai si. Number two, tini borok clear mo bo saka, norok Bangla bai saka, he diba na? Bangla bai saka, borok saka je, chwng o jaga, chwng kuno jobodosti naya. Norokni jaga, norokni sorkarni jaga, norokno nadi. Kintu mo je dukan riwi, chwng oro je khoksa khoknwi man tongmani, abo bai chini nok nukhung choli tongo. Chini bwsa bwtwi porinai hoite, chini nok nukhung ah jagani je income source je phaimani, abo baino chini nok nukhung choli tongo. Chwng hothat se tabuk jodi mo jagani hoite konwi thang hwnkhe chwng bo jaga dukan rinai. Chini dukan rinani ba income khlainani jaga chini bagwi kwrwi. Borok o kok saka swrai swrai khe. Boni kok totally khna nailiya. Sudu sao 7 din ni bisingo no mo jagani hoite norok konwi thangdi. Tabuk ani number one question khe SDM thani abono tongnai. Tabuk borok to kun dino phano mo jagano borok jobodosti chwng oroni kutuya hinwi borok saya. Borokni samung khe borok saka abono je chuno mo hai kheno jaga road side o norok khlai ridi. Nokni bisingtwi norok khlai ridi. Nokni jaga tabuk je chwng dukan ri tongmani jaga norok jodi kam naha khai norok nahadi. Nahadi ta hiya, dara hai diba na? Bai hai ble, norok nahadi ta hiya, nahadi. Kintu hai phano chuno tei kubuni jaga o dukan rinani bagwi bebosta khlai ridi. Boni kok totally khna nailiya hai si. Khna nailiya. Tini ang sana muchungma khai, tini sara Tripura o soita highway tongo hai si. Soita highway tongo, joto jaga no mo hai khe nugo hai si. Jodi footage nangkha khai, jodi photo nangkhai, video nangkhai, ani thani tongo ang ri mano. Hingkhe ani question khe mon tongnai SDM ni thani, Songbidan jodi constitution jodi jotoni bagwi ek hwnkhe overall all India ni bisingo Particular Khowai o je tabuk Komolpur to Khowai o je dugan lama highway kinaro je lama dugan rinai rok borokni bagwi simi tangwi amo hai khe notification phai bongno simi tam bagwi rosai rinani. Ani number one question. Jodi amo hai rosanai no wngkha khe ain jotoni bagwi soman sara Tripura ni je soita highway tongo, soita highway o joto jaga no mo hai khe dugan riwi tongo, o dugan rok bo rosi tlang nang thun hai si. Acha, tei kaisa kok obo bo swngnani muchungmani karon tei a notice o nukmani to, phiya ba aro dugan ya khe ba phalnok ni hinwi notice o borokno jari khlai rijakya. Borok o jaga o nok tangwi tongo, ba sorkarni jaga o borok dokhol khai tongo. Omo hai se hinwi je notice o je nukmani, bongni thani o yapha o nukmani. Hwnkhe obo le bo bahai khe omo borok swnamwi mankha, abo ukulogo ki thwngkwrwng bodolni yak rok tongna, nini uansukma le bo bahai? Actually, abo to ang saimanya, bongni o jaga borok nok tangwi tongnani aboni reason khe ang saimano. So naidi chini oro je dugan rinai rok ang bongni kaisa kaisa bongni biodata nakha, khoroksa tongo Mendini, Panguani tongo, Lambuni tongo, Sirampurni tongo, Moharhani tongo, mane a jagani hoite phaiwi borok bongni materials collect khaiwi borok oro phai dugan ri phaio. Hingkhe jodi dugan ribai ako bai, jodi dugan pai horo jodi teisa nogo thang pai hakai, phungai teisa a jagani hoite phai dugan ri phai hingkhe bongni bagwi belai khe difficult, belai khe tough hai si. Aboni bagwi no borok jate o jaga no tongwi, o jaga no dugan riwi tongo, abo maximum hingkhe 6 month, aboni pore hingkhe borok teisa nogo thang paio. Hingkhe bongni kok bo kubui no, jodi horo jodi nogo thang pai khe, phungai khe teisa phaina nangsanai tei thana hingkhe bongni thang phai laisu, a jaga bongni kwbangma rang bai tongo. Aboni bagwi no borok a jaga o kisa haino chukuru kuru khai ko tim dam lina thang halapjak watwi satung nangya dorop a bai khe tong tongo norok nukha na. Hingkhe ani question khe mono tongnai. Jodi ain jodi overall jotoni bagwi jodi soman hingkhe not for Sukia to Pangua lama simiya, overall joto Tripura ni mo hai je six highway tongo, o highway gana o je dugan ni tongnai sudu Tiprasa ya joto borok ni no dugan rosa nangthun, jodi rosaya hingkhe borok ani kok bai tini lama kasui hai si borok uskang hoite sar tongo. Phai norok jodi chwngno kunu solve khe rimaya khe chwng lama kasuna baidho wngnai. Kintu borok lama kasukha khe aboni dayi sabo wngnai, aboni dayi chini Khowai ni prosason wngnai hai si. Borok to clear saka hai si, clear saka. Chwng jaga naiya hai si. Nokni jaga kam nangkhe norok nahadi. Kintu chwngno tei kubuni jaga dugan rinani bagwi bebostha khlai ridi. Clear hai de ba dara? Haino ble na? Hingkhe tabuk ani kok khai mono tongnai je ang jodi soman hingkhe jotoni bagwi nangthun. Jodi mo Sukia ni jodi dugan amo hai khe doja twi swbaina hingkhe sara Tripura ni joto jaga ni no amo hai highway gana ni dugan ma swbainai. Jodi swbai hingkhe ang Prosmi Debbarma bong logi tongo hai se choba nangkhai choba khlai lainai si. Bongno safeguard rinani bagwi hai se. Tei kaisa obo bo swngna muchungo, phiya ba o 26 Asrambari constituency ni cabinet minister Animesh Debbarma, bo khoroksa bolong montri. Phiya ba je forest department yakha bolong bedek ni hoitino borokno bo notice rijakha. Abo twi le nwng tam sanai? Na, naidi, chini honorable minister, forest minister bini busy schedule wngma bagwi mo matter rok bini aro sogwi phano wngmano. So, tini ni pore ang bo bai kok sanai, kok samani pore further tam khaiman, ang bo bai bo kok salainai. So, ani question khe mo si. Sudu particular Khowai ni road side ni dugani nong simi tam detain khaina ba. Jodi khaina hwnkhe overall joto Tripura ni ma khlainai. So, aboni bagwi no ani humble request tongnai chini Khowai ni SDM wngthun, jesa wngthun, mo matter no borok kaham khe better khe naina wngthun, jodi wngya hwnkhe by force, jodi chwng chini manthai, jodi chwng sanwi maya hwnkhe odhikar waisa wuisu segwi nana bo baidho ma wngo hai si. Sorkar tini samni bagwi ba, sorkar amjomta public ni bagwi no sorkar hai si. Public no kaisa bipodo khiklaiwi, kaisa public no problem khiklaiwi, kuno sorkar run khaimaya hai si. Sorkar ni samung tamo, sorkar ni samung khe public no service rinani. So tini koyek jona family ro dugan riwi bongni family choli tongo, tini bongni ro dugan swbaiwi bongni family no kick out khaiwi bongni bohogo lathi riwi amo hai khe kuno system choliya hai si. System jodi cholna hwnkhe bongno otherwise je kun jaga bongno accommodation khaina wngthun, jaga rina wngthun, space rina wngthun, aboni bagwi ang thani bong thani ani request tongnai. Jodi abo hai wngya hwnkhe bongno je side o hwnmani, bongno sapta kaisa ni jora rikha, bongni sapta kaisa line khe borok bwskangni Monday o thangjak, mo Monday o hwnkhe bongni deadline, aboni bisingo bongni jora painai. So abo hai hwnkhe borok Monday ni swkangno by force je kuno kotor kaisa step nanani borok baidho ma wngnai hai si. O jora o hwnkhe tamo wngnai, mo national highway block wngkhai tamo wngnai, chini national highway twi je cholinai, je vehicle cholinai, je public rok cholinai, bongni bagwi problem wngnai, o problem ni responsible sabo wngnai, o problem ni responsible hwnkhe chini Khowai ni prosason rok wngnai. Abono ang sana muchung hai si. So, carefully mo matter no kisa kaham khe naina wngthun. Jodi naimiya hwnkhe to by force chwng jekuno khlainani baidho. Ang to saka jodi dojar phaikhe, dojar phaikhe, dojar jodi pherekha ang nong logi tongo, ang bo nong logi pherejaknai hai se. So chwng government ni against ya, chwng government ni bai tongo hai se, kintu government no abo bo chwng humble request tongnai, chwng kun dino law ni against o, ain ni against o bo samung khlaiya, government ni against o bo samung khlaiya, bongni bagwi kaisa jaga khlai rina wngthun, so abono request tongnai. Chwngno jodi o no kunu ekta chwngno line khai riya hwnkha kaile chwng o lama no chwng block khainani ma nango ta. Block khainai lama. Chwng kunu jaga thana chini pot kwrwi hwnkhe chwng ma khaitai. Chwngno kaisa jaga, chwngno o jaga norok dugan didi hinwi chwngno chongwi rikha hwnkhe chwng yakai rinai, sara chwng yakai maya. Chwngno jotono no chwng jaga o tongmani karon wngkha chwng oro chini Biswajit doctor chwngno mokol phiyogwi kwlangkha. Thik chwng Biswajit doctor no chwng hamya hinya, chwng bo bazar khulogwi kwlangmani hote khai chwng bohok thangkha, chwng chini cherai khonai chwng oro mikhutung muya rok jete mete bibhinno rokom chwng phalai akonwi chwng cholo. Hwnkhe o bisingo chini bagwi hamya khaiya konwi, o tosilo objection rikha. Rima pore o phai saphaikha je chwngno norok oroni kwchwk kwtwi. Hwnkhe chwng sakha, chwng oroni kutunani hwnkha khe chwngno somoi ridi. Hwnkhe borok sao, chwng nokni somoi chwng naiya norok kwchwk kwtwi. Hwnkhe chwng aphuru bo chwng sao, nokni jagano, nong jagano chwng dokhol khaiya, nong jagano chwng ekdom tongsuknai hinbo chwng phaiya. Chwng mikhutung rok phaloi chwng oro dogan di tongnai hinsi chwng phaio. Hwnkhe borok sao aphuru, hwnkhe tosilni jokhon kagoj phaikha norok tosilo thangdi. Tosilo thangwi norok sadi, tosil norokno kudi hinkhe norok ek din bai ma kutunai. Ba tin din kudi hinkhe no kutuna nangnai. Hinkhe borok kutudi hin sabo, sir chwng to kutui maya, chwng oro si chini bohok thang tongma, chwng boro thanani. Jodi ono kutunani no nangkha hwnkhe, chwngno ekta jaga chwngno ridi, chwng o jaga no thanai, chwng dogan dinai, o jaga o chini bohok thangnani bebosta chwng ma khainai. Atwi khai chwng. Tei kaisa kok obo, obo bo suktai kwlaio, tamni khe norokni o je 29 Krishna, 26 Asrambari constituency ni minister, cabinet minister, borom gwnang Animesh Debbarma. Bo to khoroksa bolong montri. Bolong montri wngwi tini norokni hoitino norokni vote baino bo kwplai wngwi tini achuk thaio achugwi tongo montri cabinet o. Bo bahai khe obo hai samung rokno twi bo, borok le norok bai kok rok sa saka borok twi ba borok no le nwng tam sana muchung? Sir, tabuk bo bo kisa koi tongkhana. Chini no chaya kwlaio sir. Bobo hai chaya? Chini chaya mane chwng jotono no onurodh, chwng jodi chwng no bul khai tongo chwngno maaf khai di. Chwng chini bul tamo khai hinba chwng Biswajit doctor chwngno bazar khulogwi rio hwnwi chwng kebono sungjakliya. Chini bul khai o jaga. Sir, chini bul hwnkha khe o jaga chini Ananto sir chini bul ni bagwi no bo phaiya wng tongkhana oro. Wng phano bo o modde phai thang paikha, bo phaiwi kok sai thang paikha, norok chinta ta nang di, oro no tong di, chwng tongo hinwi sai thang paikha bo. Chini nokni bagwi ang ready khai tongo scientist rok, norok ta koto di, norok kotona nangya, chwng tongo, chwng lorai khaiyano. Obo EM sai kwlango, EM Ananto Debbarma. Phiya ba bo kok ri kwlangmani yagulo tabuk tamoni bagwi notice phaimani kwlai khna. Ki bo obo bo phaimani ten dino no notice phaikha. Hwnkhe obo bo chwng sir no sahakha, sir chwngno taisa notice ri phaikha, chwng bo twi khainai. Hwnkhe ang tabuk wngkha o ekta wngkha o thanjak, no kisa pore call khaiyano hwnwi samani. Hwnkhe abo uroni kukuino call khaikhana, bono kok sakhana, ang bai khe ma saliya ang. Sorkar saboni bagwi norok uansuk, norok je tabuk nok logi sob twi hai wngwi tongkha bangkhe. Sorkar to chwng bai se sorkar. Chwng kwrwi khe sorkar bo kwrwi. Chwng vote rikha se bo montri. Chwng vote riya khe bo montri kwrwi. Boni bagwino chwng ma koyo, chwngno nahar di, tabuk chwng bipodo kwlai tongkha. Chwngno khosa di. Hwnkhe nong oro jodi no notice ni mutabik tei saltham. Tei tin din tongkho. O bisingo chwngno khosa phai di, chwng bipodo kwlai tongkha hinwi sajakma naimang kok ta sir. Hwnkhe jodi no borok tabuk phai JCB rok bai tubuwi dogan rok pokna rok naikha hwnkhe nokni yapri bo bahai rok tongnai? Chini yapri borok bokhok hwnbo sir, chwng to thana jaga kwrwi, chwng oro ma tong tongnai. Chini omo hai jaga kwrwi te. Norok kutulya na? Chwng tei kutulya. Chwngno ekta jaga, omo jaga no norok bazar khaidi hinwi chwngno rikha hwnkha khe chwng oro thangnai. Hwnkhe bo bokhok phano chwng bokhokjak tongnai oro. Chini tei lama kwrwi chini thangnani. Hwnkhe chwng oroni bwchai thangkha hwnkhe sir chwng mai mwchaya thwi thangsinai. Oro tei chini tei upai kwrwi, lama kwrwi. Hwnkhe chwng oroni bihiya khe ma tongkha. Hwnkhe o bihiya khe tongmani salono borok sao, borok tamni sa amo jaga dokhol khaikha borok, obo stai swnamna naikha, ei sei borok swnamo borok. Hwnkhe nwng tamo uansuk, sorkarni jagano khe norok dokhol da khai manai? Chwng khai chwng dokhol khaiya sir, chwng sorkarni jagano to chwng dokhol khai maya. Chwng dogan se rinai, chwng dokhol khaiya. Jibono bo chwng dokhol khaiya. Phiya ba chwng norokni notice o chwng nugwi mano, a jaga o jaga beaini babe, yakhe ba raida chaya twi khaiwi norok o jaga o government ni jaga, yakhe ba sorkarni jaga no sek lai tongo hwnwi je notice o rimani. Norok obo le o je notice ni motabik norok je jaga segwi da tong? Chwng segya sir. Sudu norok phal nok simi. Chwng dogan simi rinai, o mungsa manwi phalnai oro, chwng o mungsa manwi phalwi no chwng cholinani, obo bagwi se chwng oro tong tongo, chwng bong jaga dokhol khaiya. Chwng yakarnai bong jaga. Mane norok sudu dogan riwi simi norok nok nukhungno chaloknai, norok o thaino norok naiya, jagano naiya. Naiya, naiya. Chwng oro je chwng kwrwi borok je manwi mwkhwtwng phalwi chwng oro chajago. Ahino oro jotono miloi kwrwi borok jokhon ekha nungkha chwng. Hingkhe jotono phan paithoi no chwng oro bibinno jagani Manik Mandal, Komolpur ni chwng phai oro ekto muya mwkhwtwng phalwi hingkhe chwng cholijago. Abo baino chwng sar wngkha chini bwsa bwtwi private thango, chini baksa nursery porijago. Hingkhe chwng tabuk jodi chwngno 7 din ni notice diwi je sorkari babe chwngno SDM ni hinwi samani, chwngno kunu kok sana se sujug diriya sir. Chwng tabuk botwi khe cholinai sir, 7 din ni bisingo chwng bo jaga thangchinai. Abo sir, jahate chwngno suara wngna bagwi sir, chwng jotono koio, jahate chini minister je forest line ni minister no koio, bono khurumui no sao, jahate chini bebosta wngnani chwng jahate oro chwng oro kunu sorkari jaga bo dokhol khaiya sir, chwng oro ekmatro dogan diwi bachina hino se sir, chwng oro kwrwi borok chwng jotono thansa wngwi jahate chwng bwsa bwtwi palina bagwi chwng masa manwi wng tongo. Chini oro sir kunu twi ni bebosta bo kwrwi, kunu current ni bebosta bo kwrwi, chwng bwswk kosto khe choli tong. Je sir, chwng abono kisa apni song thani onurot, jahate chwng bobishote hamprai chini bwsa bwtwi jahate apni song bagwi, apni songni upokarni bagwi chini bwsa bwtwi jahate borok wngwi jahate jotonino hamprai wngna bagwi ang koio. Phiya ba chwng nugwi mano kwbangma Tripura haste gwnangwino omo hai lahar kotor kinar kinaro phalnok riwi nukhung twiwi tongmani. Tini norokno je o Khowai district go hwnkhe ba norok o je Sukia hachugo norok phalnok ri tongmani le hapangni bwkhaktwi ba je tabuk hapang naikol tongnai ya khe ba tabuk je norokno notice rinai, borok le tamoni bagwi norokno omo hai khe rimani kwlai khe kubuni thairogo bo omo hai kwbangma phalnok rijagwi tongo. Sir, abo to chwng sir kichu buji maya je chwng jokhon first jokhon notice dibo chwngno, je notice mole je chwngno sao je office ni je office staff sao je norok nokni abo chwng kichu khaina moton ya je notice bare bare phai tongo. Hingkhe chwng to o kokno buji maliya, sabo notice di sir. Chwng tabuk tamo khainai abono, jahate chwng o jinistano chwng poriskar babe chwng bujinani, bai to Komolpur sub division hoite, jang Khowai sub division hoite, chwng jotono nugwi to chwng hai kwrwi borok jotono bebsa banai jokha je mwkhwtwng phalwi phano choli rai tongo kwrwi borok bo tini oino oino bibinno ni somaj ni borok bo tini main road no choli tongo sir. Chwng o jinista buji maliya, objection himani jinista tamo sabo ba objection dikha, tosil bare bare phai chwngno jontrona khaio, chwng notice mole thango, erpore chwngno kok sana sujug diya sir. Norok notice rimani pore nokno kok sana sujug riya, sabo sujug riya norokno? Chwng sir, SDM office o chwngno nihingkha, kintu chwng to nihinmani poriprekhite chwng bwkha khaikha je na, tini le chini ekta suara wngano. SDM jokhon nihinkha, tini SDM no ma raikha, SDM chwngno ekta na ekta lama phunukgano hin chongmani sir. Kintu chwngno ekta kok se sana diya. Bo Hindi sao sir, chwng to Hindi bujiya. Norok oro je phalnok ri tongmani khorok bwswk tong norok oro? Chwng iro sir, ta bortomane chwng iro jara jara chwng haksani phainai rok. O noi poribar swk tongo, iro no chwng iro thuo chao khai tongo. Tei baki bo salo phaio, o manwi mwkhwtwng kholo, tini daru pacho kholo phalo, bo sanja khe thanjago. Hingkhe chwng khai ba oro at noi poribar tongo ta sir. No jodi khna rwna hwnkhe ma khainai hai se. Hai diba na? Aboni bagwi bong kok khai chwng khanai pegwi hwnkhe chini kok borok khanana se rai dina. Ma khananai, bo ma khananai. Sudu borok sama khai, chwng sama simi chwng khanana amo kok ya na. Chini kok ma khananai, chini osubida tangwi chwng ro tong tong nangkha. Obo to bo bujina nangnai bwle na. Ma bujinai, jodi khanaya hwnkhe aboni bebosta chwng ma khlailainai se. Norok kuno ta wana di, ang nong logi tongo, sara Tripura ni Tiprasa nong logi tongo, kuno wana jaknai kwrwi hai se. Norok abono teisa chwng SDM bai malainai, SDM malai kok salainai. Abo norokno bo norok je sana muchungmani bo norok tamo bai kok salai aphuru bo bai Hindi bai. Hindi sao, Kokborok sao da. Bangla bai. Bangla bai, Bangla maya ya, Bangla mano. Main khai bo khnana se naiya hai se. Mane sak nangjaya ta suno hai diba. Sak nangjaya suno hai se hai diba. Madam bai ang bono khub onurodh khainai, madam, ang kok bujigadi, mane ang kono bujina thangya. Mane ang khe ang kok jodi bujikha ang khe ang khe sana muchung mano ta sir. Chwng to kwrwi borok. Chwng to i jaga chwng sara bosor chwng i jaga chwng stand jaga, chwng to o jaga tongya. Tongya, no to tongya, tongya. No to sai theke 6 mas. 6 mas. O muya ni jora khe muya phalka, mui thung jora mui thung. Dugan. Hai diba na? Chwng dugan ni jani jabi thangke pore chwng to somoi nango chini. 7 din moddhe chwng obo cover khaimaya. Maya, maya. Chwng minimum chwngno 1 mas somoi ridi, ang kaisa mane request khaimani mano, ang bono samani. To abono mani ya. To bujina se naiya bo. Tobe sir, ei jaga o je first jokhon notice phuru. Puila notice rw phuru. Poila notice phuru je alochona bisoi. Ani je totho sokoimani. Je aro chini borok tei kaisa tongo. Tiprasa da? Tiprasa. Acha. Bo saka abo o jaga ni sojeta kotwi. Nong aro no notice phai bar bar. Notice phai. Bai, o je chwngno soinar wngnai o dino. Tiprasa da wansa? Abo khai Loskorpur. Acha. Abo borok sa chwng tang phainai no bare bare notice phai. Hingke o notice bo borok di ba tohsildar nije thangoi di o na. Naki o pesone keu da kaisa chuk da to? Chokranto. Chokranto. Ani proshno khai sir o jaga. Eto so mendu je Kamalpur sub division hoite yango Khowai sub division. Apni chwng hoito check khainai mano je high road gana o je dukan pat tongo. Check khainai ya, anthani sara Tripura ni dukan ni mane lama kina kina photo tongo hai se. Acha, hingkai ang o jinis tano kisa apni chwng thani tini ya phano bobishote jahate chwng o jinis tano poriskar wngna naio. Je forester ingo tini tohsil bo nije da notice dioi na bo ki kubuni kok bai da notice dioi sa. O jaga kintu o totho ma mukha, hoito chini dolo oneke abo baikha khai mariya na, ani baikha o khe sok paikha je iro keu na keu chokranto tongwi ya khai chini nong no losa rina bagwi. Chwngno losa dina bagwi. Ne, emon o kok kisa chwngno kintu iro kisu din supply de bikha twi ponto. Twi. Ses ponto twi ponto bondo wng thangkha. O twi bo sok pailiya. He. Tamo sok pailiya hingke boita di pailiya. O, mane puila norok dukan chengdrok bo hingke norok twi rok ri tong phaimani. He, he. He. O, ulo khai tari phaidi hinwi twi ri phailiya amo hai ta. He, abai kok khna kha. Amra kaju niche no ro bisingo borok nangjak tongo. Sir, abono o borokno jodi chwng kisa sini mankha, chwng a sini tongnani simi se kichu. Tohsil sir song sao jodi teisa jodi apni song ba ani kokno tam hai nang ani kok mote khai tabuk. Tei waisa jodi forester jodi chini thani notice tuk bai kha hinkhai, chwng kisa bono kaham khai swngnai, apni song jodi swngdi hinkhai, je notice nung da di, na kubuni borok da di, na SDM hoite da nono notice da. Ang ekta sai tongkha, ani bare bare ingo objection phai. Sanai sa baba. O chwngno je poila swinai ni office ni staff ni. Acha. He. Gai miya bo chwngno kisa ingito chini borok saka ibo soja tai bare. O jaga ni office ni. Gai to bobo naisik naikhe je bo chini pokho no kok sao, chini korai rok bagwi. Gai abo ang bwkha khaio je ang chinta khe naikhe chini je notice manai ni bisingo no keu na keu tongo. Chwng bai emono bo kisu borok tongo. Notice manwi thango kintu chwng bai kuno trust kwrwi. Chwng o jaga kisa chini onotopto wngkha je chwng bai chwng no rwkha. Kintu chwng soyong lomwi manya. Emne busu balok thangna ro tongmani? 5 mas. January ni 27 tarik. January, mane o 2024 ni? 25. 25 ni, sorry. Khe sir song sao. Chwng jahate iro chwng korai borok. Ironi tao jini chwng dugar no thana 7 din bisingo. 7 din bisingo kuno sombhob siya. Sombhob ya bo. Ang yak jur khe mondo onti thanai khe. SDM ni song. E bo to Hindi sao ang bujiya, hingke to o je Loskor cherai. Bo khai suidi suidi ro suidi. Norok kun soi rok ribuya na bole aro? Soi dija. Bo soi di din sa. Chwng to saimiya sadharon borok. Norok aro soi mani kagoj bwtwi bo wngkha. Chwng 7 din ni bisingno eron konsinai hinai da, ah jaga tei sori jai twi wngkha. Chwng to abo sai se miya pura suno pura. Mane soi na to mano to mano jemon gosi abo khe phai. Mano computer type simi khlai jai abo ngo chakra aro simi soi narwk. Abo da bo tam sui. Ulo to ah jaga borok suye koi thepai thepai rinai ble. Hingke ta thepa puno jesa puno sir chwngno. Tamo bagwi chwngno tei bo sao nong ayang ni o Lekhusi bazar ni dukan phunuk tudi. Chwng nong no 10 hajar rinai sao, kono phal pita. Sanai rok sabo? Abo Doctor Bijoy sao. O songya. Tei abo khe phaibi khe jotono borok no. Tei ano khe phaimani bisingo bo bazar moton, ki moton, lekini khaiya, puja khaiya. Ni abo bui thangwi kha. Tei chwng taksa tongma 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 khe chwng tin jona tongo. Tin jona bisingo tabuk aswk borok bangkha. Oro bisingo tabuk teisa notice phaikha je DM office o chwngno khobor rwo ta olo phaidi hinwi chwng thangkha khe thangwi chwng sao 7 din bisingo nong dogan ma sabai ya khe chwng dogan thangnai se. Tamo phano nongno man hinwi sa. Khe chwng nai chwng kolo kolo borok. Emne nongni mo bo district khobjak mo? Omo to Khowai PS. Notice khe norok sabri? Khowai ni Khowai SDM. Tam hwnwi ri. Tam hwnwi ri norok. Lima bote bo phai tongma jini sota, lima office phai tongma jini. Thangmani yagulo norok tam saka? Khana kha chwng je 7 din ni bisingo nang dogan ma sonai. Wngya khe chwng dokan song phinai se. Hingke phiya ba chwng kwbangma tei omo haino lama kotor, yakhe ba highway road kinarogo kwbangma phalnok nugo, yakhe ba dugan nugo. Oborokno to chwng bisi brum brum no lama khai tongma nugo. Hai de ba? Borokno tam sai, norokno tam bagwi sakna? Abono chwng samai tongkha sa. O tola o se Listik bazar o. Se ngo set tangmani. Tangdi da ah jaga set. Borai tora kaisa. Borai tora thanga. Nong oro waisa se bono bo phai program rok kha khaiya. Program rok khaiya, phaikha, bo phaiya, kono cycle langkha, norok chinta ta nangdi, ang o modde phainai, nong bagwi sengke so ang jogal khai tongo hinwi cycle langkha. Phaikha. Phaikha. Ko koidin sakha chwng bai rok kok sangkha. Twi rokni bebostha bo current ni bebostha. Bo yango bini program tongo hinwi bo thangkha. Tei tabuk je obo uthoknai hinwi norokno sabaimani yagulo norok bo bai kwda kwrwng kha kok da salaikha norok. Sakha. Bo tini phainai hinwi. Oro phainai. Je chini je Chanani bagwi jaga kisa nai. Uskango nongno SDM o thangmani yagulo SDM tamni sai rohorkha nongno? Kusu kutu de, 7 din bisingo kusu kutu de, kutu de, hingke borok kutu de hin sakai na norok phai phaikha kok sabuli ade kon phano. Kok sana nai. Chini kok sana suruh dia. Kok sana lama dia. Chini kok no borok bujiya nai. Puila notice jari khe mano. Dika, 2 bosor khe. Thanai mas ni ta mas ni 8 tarikh thangkha, 19 tarikh. Abo khe madam kwrwi, SDM o madam kwrwi. Aboni bagwi chwng sabo khe, ang madam kwrwi chwng borok bai chwng tam thanani ba. Hingke borok sabo tei waisa notice tangano, aphuru madam chwng narwk tinai, aphuru norok phaidi kok khlai. Madam bote bo madam abo? Aro bwrwi madam tongo. DM. DM. DM, DM. SDM. SDM ta. Chwngbo chwng thangkha, thangmaya kanai chwng malai phaikhe bo chwngno kok kuno sanani borok suju siriya. Norokno ageno sajak, norok o jaga dogan nordi. Mane bini kok simi bo sai tongo ta? Bini simi bo sai. Noni khe khna sai. Nong kok sung khnaya, bini kok bai sana sabo highway mane route kana, o jaga o norok dogan rok di se mangla. Acha. Mane dogan ni maya, dogan rok sai tlang di, abo na. Highway ani kok khai to, thik ase, jaga tongmo chini nijini buphani jaga ya. Thik, thik, thik. Sorkarni jaga wngmano hai diba na? Hai phano tabuk to nai nai khe norok ro je, ano je kok samani talo hai to Norok iro kisa misa dukan riwi, norok kisa misa rang manwi nong family choli tongo, nong nukhung choli tongo. Nok to roni kutuya, hiya kutunai. Hai diba na? Kintu kutunan swkang, nongno mo hai kheno jaga khlai rithun mane, dukan rina bagwi ta, nongni koimung kha bo ta. Na nongni kok bo thikno tongo. Bagendi, tini sudu mo Omorpur to Khowai lama o simi dukan rinai ya. Sara Tripura o atta highway tongo mo haino. Hingke to nugo joto jaga no highway gana gana dukan rinai tongo. Chini borok bo ribo, chini borok ya bo ribo. Kintu ani kok khai mo se sara Tripura o joto jaga no mo hai khe dukan rinai rok no jodi amo hai khe notice ya rw sa din saya. Sudu Khowai ni particular nongno simi tam bagwi sa. Kintu kok bo aro achai hai se. Abono chwng buji maya sa. Ani kok khai jodi rw sana hingke sara Tripura o highway gana o je dukan ri tongnai rok jotono rwsai twlang nang thun. Hai diba? Ain to jotoni bagwi soman. Hai diba na? Ain swnamkha jotoni bagwi no, hingke Khowai ni bagwi to alada ain swnamjak ya. Tabuk chwng nukha, sudu highway gana ya. Chini Agartala town wngthun, joto town kotor kotor wngthun. Lama kinar kinar dukan rinai, cha dukan rinai, phol phokola phalnai sara dunia kwbangma chwng nugo hai se. Hingke borokno khai amo hai sujug ri tongo khai. Chwng tini sai phaikhai mo hani malik chwng sakhai abo ma sao hai se. Chini ha o se chwng mo hai khlaijak tongo. Abo to belai khe chaya. Tei kaisa kok chwng mo bo ma sanai. Agartala rogo chwng nukha je bridge tola tola lama kinar kinar kubuni wngnani hai borok tongnai borok ah jagani rok sana bai kubun jaga nok tangwi rwo. Building kaham kaham nok tangwi rwo. Riya da sala norok bo nukha hai se. Jodi norok joroni thangya hinya thanai. Thanani hingke nokno tei kunu jaga bebosta khlai ridi. Dukan rinani bagwi. Hai diba nong koimo. Abo kintu chwng ma salainai. Jodi saya hingke aboni bebosta chwng ma khlainai. Norok je sama tal. Jodi nokni kok mani hingke norok lama kasunai hinmani. Norok abo tabuk to nilar wng tongkha norok ma kasunai. Tamni hindi jodi SDM office o thangwi norok kok sana muchungma se borok bo khnana naiya. Bini kok simi nokno khnari kha. Jodi je kuno somosya somadhan khaina hingke dunu pokhe no kok salai, salai nango. Tao bo samani norok khnakha. Norok samo bo, bo khnana nangmani hai se. Kintu aro khnaliya nokno saka 7 din ni bisingo no aro konoi thani. Pacha norok no tabuk nok janjani nok tongo, basa Durani, basa Mendi, basa Lamuni. Norok ah jaga no hwnkhe phunga je siri phaiwi dukan ni phaina hwnkhe nokni bagwi belai jwngjal. Haino thanglai se kosto hai diba? Aboni bagwi norok thangya. Gari bhara bo kwrwi thango sa. Uron tonglai tongkha. Hwnkhe kaham kok no kintu chwngbo kebo oro muchungwi tongthogwi oro tong tongya. Chukya wngwi no tongwi tongo. Hwnkhe ah jaga government bo ma buji thai kwlaio. Mas ma buji nai ta, tamni hindi khoroksa borokni bohogo lathi riwi to sorkar wngya hai se. Sorkarni samung tamba jonosadharon no sujog subida rinani. Abo ma khlainai se. Jodi wngya hwnkhe chwng kok sanai teisa, kok sawi jodi wngya hwnkhe, jodi manthai ba odhikar chwng jodi ahaino susto khe jodi manya hwnkhe, chwng odhikar chwng segwi ma nalainai. Dogan hwnkhe road blockage ma khlainai. Tamni hindi norok to srai srai sai tongo je norok oro no hwnkhe thangya wngya thangnai. Kintu mo haino tei kaisa chwngno je kono jaga borok sorkar je jaga phano rithun, borok je muchungman jaga hai diba na, chwng ah jaga thangnai, jate chwng dukan riwi chini nok nukhung choli muan rok. Abo bai sama to, nwng to oro dukan riwi nini cherai bwsa pornani hoite tuition khoros hoite nwng oro hoite no chalok tongo. Abo to belai nangmani kok no. Tabuk chwng oro ni bwchai thang hwnkhe chini bwsa bwtwi bo mwchai yang nai. Ma pori yang nai. Ma pori yang nai. Private khorcha rima yang nai. Abo ma yang mai si mwchai yang nai, khe to bongno bahai khe chaloknani. Thik, thik, abono. Khe abono ma nailainai. SDM bai bo kok sanai, kok sawi tam kok sanai khe na bo. Tamni hindi hamya